Benar Tuhan, Engkau layak ditinggikan dan dimuliakan dan layak diagungkan, sebab Engkau satu-satunya Tuhan, layak menerima segala pujian dan hormat, sebab Engkaulah Tuhan kami, Engkaulah Raja kami, dari sekarang sampai selama-lamanya. Haleluya Tuhan. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan dan naik ke surga. Dia berikan Roh Kudus-Nya, menguatkan dan menolong selalu. Sungguh ku rindu bersekutu denganmu selamanya. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan dan naik ke surga. Dia berikan Roh Kudus-Nya, menguatkan dan menolong selalu. Sungguh ku rindu bersekutu denganmu selamanya. Allah Roh Kudus, jamah hatiku dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan, naik ke surga. Dia berikan Roh Kudus-Nya, menguatkan dan menolong selalu. Sungguh ku rindu bersekutu denganmu selamanya. Katakan Allah Roh Kudus, Allah Roh Kudus, jamah hatiku dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadirat Allah Roh Kudus, Allah Roh Kudus, jamah hati, jamah kami dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Allah Roh Kudus, jamah hatiku dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Allah Roh Kudus, jamah hatiku
tinggal di hadirat Allah Roh Kudus. Allah Roh Kudus, jamah kami dengan urapanmu, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Haleluya Tuhan, haleluya. Haleluya Tuhan. Segala pujian dan segala penyembahan kami serahkan di dalam nama Yesus Kristus. Kami dengan penuh ucapan syukur. Amin. Amin. Salam kepada saudara dan saudari, masa ini adalah masa untuk kita masuk dalam ibadah kita. Mari kita bersama-sama membaca salam. Tuhan beserta kamu. Dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Juru Selamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh, Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa kesucian bersama-sama. Ya Ya Allah Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bersama-sama kita membaca pujian Gloria. Kemuliaan kepada Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera kepada umat-Nya di bumi. Tuhan Allah, Raja di surga, Allah dan Bapa yang Maha Kuasa, kami menyembah Engkau, kami bersyukur kepadamu, kami memuji Engkau sebab kemuliaan-Mu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Bapa, Tuhan Allah, Domba Allah yang menanggung dosa dunia, kasihanilah kami. Engkau yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa, terimalah doa kami. Tuhan sajalah yang kudus, Engkau sajalah Tuhan, Engkau sajalah yang maha tinggi. Yesus Kristus dengan Roh Kudus dalam kemuliaan Allah Bapa. Amin. Shalom dan selamat pagi saudara-saudari. Kita bersyukur pada Tuhan karena kita dapat berkumpul kembali di kebaktian online. Saya mengajak saudara-saudari memuji Tuhan bersama. Haleluya. Haleluya. Ya saatnya kami berkumpul bersatu dari enam suku dan bangsa, berdiri di hadapan tahta Anak Domba, satu suara menyatakan keselamatan dari Allah yang duduk dan bertata. Kami naikkan pada Anak Domba, pujian dan ketua
dan kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Tiba saatnya kami berkumpul bersatu dari senang suku dan bangsa, berdiri di hadapan tata anak domba, satu suara menyatakan keselamatan dari Allah yang duduk dan bertata. Kami naikkan pada anak domba, pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Keselamatan dari Allah yang duduk dan bertata, kami naikkan pada anak domba, pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Haleluya, mari kita terus memuji Tuhan, sebab Tuhanlah kekuatan kita dan mazmur kita. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur, cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Haleluya, Engkaulah Tuhan kekuatan kami. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, Ya gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur, cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku.
kasih setiamu tak pergi dariku. Haleluya Tuhan. Karena kasih setiamu Tuhan, seperti air yang mengalir Tuhan di dalam hidup kami. Dan inilah yang kami naikkan kepada Engkau Tuhan. Dan inilah kerinduan kami Tuhan, menyembah Engkau Tuhan. Sepanjang hidup kami. Haleluya Tuhan. Kau pulihkan aku, memandang aku berharga di matamu. Kau selalu ada di setiap jalan hidupku. Kau tegakkan aku, kuatkan aku dengan tangan kasih-Mu. Ya, kini ku akui betapa Kau setia. Kau pulihkan aku, memandang aku berharga di mata-Mu. Kau selalu ada di setiap jalan hidupku. Kau tegakkan aku, kuatkan aku dengan tangan kasih-Mu. Ya, kini ku akui betapa Kau setia. Ku menyembah-Mu, ya Tuhanku, kasih setiamu selalu sepanjang hidupku, selalu terbukti besarlah nama-Mu. Ku menyembah-Mu, ya Tuhanku, kebaikan-Mu selalu tolong hidupku, selalu terbukti mulialah nama-Mu. Kau pulihkan aku, memandang aku berharga di mata-Mu. Kau selalu ada di setiap jalan hidupku. Haleluya Tuhan. Kau tegakkan aku, kuatkan aku dengan tangan kasih-Mu. Ya,
kini ku akui betapa kau setia, dan kami katakan Tuhan, ku menyembahmu ya Tuhanku, kasih setiamu selalu sepanjang hidupku, selalu terbukti besarlah namamu. Ku menyembahmu ya Tuhanku, kebaikanmu selalu tolong hidupku, selalu terbukti mulialah namamu. Menyembahmu ya Tuhanku, kasih setiamu selalu sepanjang hidupku, selalu terbukti besarlah namamu. Ku menyembahmu ya Tuhanku, kebaikanmu selalu tolong hidupku, selalu terbukti mulialah namamu. Ku menyembahmu ya Tuhanku, kasih setiamu selalu sepanjang hidupku, selalu terbukti besarlah namamu. Ku menyembahmu ya Tuhanku, kebaikanmu selalu tolong hidupku, selalu terbukti mulialah namamu. Ku menyembahmu ya Tuhanku, kasih setiamu selalu sepanjang hidupku, selalu terbukti besarlah namamu. Ku menyembahmu ya Tuhanku, kebaikanmu selalu tolong hidupku, selalu terbukti mulialah namamu. Mulialah namamu. Mulialah namamu. Mulialah namamu Tuhan, mulialah namamu.
Masa ini adalah masa untuk kita berdoa. Mari kita datang di hadapan Tuhan. Kita merendahkan diri kita di hadapan Tuhan. Karena dengan membawa hati yang hancur di hadapan Tuhan, kita mempersembahkan segala sesuatu di hadapan Tuhan, baik itu beban kita, baik itu pergumulan kita, sebab hanya Yesus yang tahu, hanya Dia yang mengerti apapun keadaan kita hari ini. Haleluya. Bapa di surga, saat ini Tuhan, kami datang kepadamu, kami merendahkan diri kami. Kami datang di bawah kaki salib-Mu Tuhan, sujud menyembah Engkau sebab Engkaulah Tuhan kami, Engkaulah Raja kami. Kami akui Tuhan, kami adalah orang-orang yang berdosa. Ampunilah kami akan dosa-dosa, pelanggaran kami Tuhan. Jangan biar kami datang di hadapan-Mu dengan membawa segala dosa pelanggaran kami yang membuatkan kami tidak layak untuk menghadap Engkau. Tuhan, kami mohon supaya Engkau menguduskan hati kami, pikiran kami. Karena saat ini Tuhan, kami mengangkat perkara-perkara kami di hadapan Tuhan. Tuhan, kami mau mengangkat Tuhan untuk negara kami Malaysia. Kami mengangkat di hadapan Tuhan. Oh Tuhan Yesus, inilah doa kami. Kami mohon supaya Engkau memberikan belas kasihan-Mu Tuhan kepada negara kami. Pemulihan-Mu terjadi kepada negara kami. Tuhan, banyak perkara yang terjadi. Bahkan wabak, penyakit dan juga kematian, dan juga banyak yang mengalami sakit penyakit yang berterusan sehingga kedengaran kematian demi kematian. Oh Tuhan Yesus, inilah doa kami. Kami rindu supaya Tuhan menolong, menjaga, melindungi bangsa kami, negara kami, bermula daripada pemimpin-pemimpin sehingga rakyatnya sekali. Tuhan, kami berdoa Tuhan, ampunilah bangsa kami, ampunilah dosa kesalahan yang dilakukan oleh bangsa kami sehingga kami menerima kutuk, kami menerima segala malapetaka yang terjadi kepada negara kami. Tuhan Yesus, saat ini Tuhan, kami mohon supaya Engkau terus melakukan pemulihan-Mu terjadi kepada negara kami. Kami mohon supaya Engkau memulihkan kami, melepaskan kami daripada penyakit-penyakit yang membuatkan menjadi ketakutan kepada ramai orang. Tapi berikan kami kekuatan, pengharapan di dalam Tuhan. Masih ada harapan. Engkau terus memberikan kami kekuatan. Tuhan Yesus, saat ini kami berdoa Tuhan, penghiburan, kekuatan bagi setiap orang yang mengalami kesedihan saat ini. Baik yang kehilangan keluarga, baik yang kehilangan sanak saudara. Tuhan Yesus, kami berdoa supaya Tuhan memberikan damai yang penuh di dalam hati mereka. Penghiburan Engkau berikan kepada mereka. Khusus kami berdoa untuk jemaat kami, gereja-gereja di seluruh Malaysia, supaya di saat-saat keadaan pandemik ini itu tidak akan menjatuhkan, melemahkan iman kami, tetapi kami bersatu di dalam Engkau, dan kami bersama-sama tetap berdiri teguh dan terus berdoa di hadapan Tuhan. Tuhan Yesus, inilah doa kami. Kami rindu Tuhan, apapun keadaan yang berlaku, itu bukan untuk melemahkan kami, itu bukan menjatuhkan kami, tetapi itu menguatkan kami untuk terus mencari Engkau, untuk terus berlari kepada Engkau Yesus. Tuhan, kami berdoa supaya pemulihan-Mu terus terjadi kepada bangsa negara kami. Kami juga tidak lupa untuk setiap gereja-gereja di seluruh Malaysia. Tuhan jaga dan lindungi. Khusus iman kami tetap teguh, iman kami tetap bertumbuh, sekalipun kami mengalami kesukaran dalam hidup kami pada masa-masa ini. Kami juga terus mau berdoa untuk negara yang lain, negara-negara yang mengalami pandemik, dan negara-negara yang mengalami kematian demi kematian dalam case coronavirus. Khusus negara-negara yang seringkali mengalami kedahsyatan yang begitu meningkat. Kami mengingati negara India, negara-negara yang berdekatan dan juga dimanapun. Kami percaya Tuhan, kasih Tuhan masih ada.
pengharapan di dalam Tuhan masih ada. Di saat mereka kehilangan pengharapan, biar mereka terus berlari kepada Tuhan, memandang kepada Tuhan, sebab pertolongan hanya datang daripada Engkau Yesus. Pertolongan datang hanya daripada Yesus yang dapat menjaga, menolong, melindungi setiap bangsa-bangsa. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami terus berdoa untuk Palestina, Israel, dan mana-mana negara yang mengalami kekacauan pada masa ini. Tuhan, kami berdoa kiranya Tuhan menjadi damai yang memberikan perdamaian, supaya negara-negara yang saling menimbulkan masalah ini akan tetap takut kepada Tuhan. Tuhan Yesus, kami berdoa memberkati Israel. Kami juga mau berdoa dan memberkati Palestina. Kami juga mau berdoa untuk memberkati seluruh negara. Kami percaya Tuhan, di mana ada terjadi rusuhan, Engkau pasti akan menyatakan kasih-Mu, kedamaian-Mu kepada setiap bangsa-bangsa untuk bersatu menjadi satu di dalam Engkau. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa. Kami berdoa Tuhan, mengangkat setiap pribadi kami ke dalam tangan-Mu saat ini. Baik kami yang beribadah di rumah masing-masing, jika ada di antara kami yang kurang sehat, yang sakit saat ini, Tuhan jamah, Tuhan lindungi, Tuhan memberikan kesembuhan, karena di dalam Engkau masih ada mukjizat yang menyembuhkan kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami berdoa Tuhan untuk semua ini. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Haleluya. Pembacaan hari ini diambil daripada Injil Yohanes 15 ayat 26 hingga 27 dan Injil Yohanes 16 ayat 1 hingga 15. Jikalau penghibur yang akan kuutus dari Bapa datang, yaitu Roh kebenaran yang keluar dari Bapa, ia akan bersaksi tentang aku. Tetapi kamu juga harus bersaksi, kerana kamu dari semula bersama-sama dengan aku. Semuanya ini kukatakan kepadamu, supaya kamu jangan kecewa dan menolak aku. Kamu akan dikucilkan, bahkan akan datang saatnya bahwa setiap orang yang membunuh kamu akan menyangka bahwa ia berbuat bakti bagi Allah. Mereka akan berbuat demikian kerana mereka tidak mengenal baik Bapa maupun aku. Tetapi semuanya ini kukatakan kepadamu, supaya apabila datang saatnya kamu ingat bahwa aku telah mengatakannya kepadamu. Hal ini tidak kukatakan kepadamu dari semula, kerana selama ini aku masih bersama-sama dengan kamu. Tetapi sekarang aku pergi kepada Dia yang telah mengutus aku, dan tiada seorang pun di antara kamu yang bertanya kepadaku, kemana engkau pergi? Tetapi kerana aku mengatakan hal itu kepadamu, sebab itu hatimu berduka cita. Namun benar yang kukatakan ini kepadamu adalah lebih berguna bagi kamu jika aku pergi. Sebab jikalau aku tidak pergi, penghibur itu tidak akan datang kepadamu. Tetapi jikalau aku pergi, aku akan mengutus Dia kepadamu. Dan kalau Ia datang, Ia akan datang menginsafkan dunia akan dosa, kebenaran dan penghakiman. Akan dosa kerana mereka tetap tidak percaya kepadaku. Akan kebenaran kerana aku pergi kepada Bapa dan kamu tidak melihat aku lagi. Akan penghakiman kerana penguasa dunia ini telah dihukum. Masih banyak hal yang harus kukatakan kepadamu, tetapi sekarang kamu belum dapat menanggungnya. Tetapi apabila Ia datang, yaitu Roh kebenaran, Ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran. Sebab Ia tidak akan berkata-kata dari dirinya sendiri, tetapi segala sesuatu yang didengarnya, itulah yang akan dikatakannya dan akan memberitakan kepadamu hal-hal yang akan datang.
Ia akan memuliakan aku, sebab ia akan memberitakan kepadamu apa yang diterimanya daripadaku. Segala sesuatu yang Bapa punya adalah aku punya. Sebab itu aku berkata, ia akan memberitakan kepadamu apa yang diterimanya daripadaku. Demikianlah Injil Tuhan. Dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus, marilah kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, kami berterima kasih akan hari ini. Berkatilah kami dengan firman-Mu, biarlah firman ini menjadi satu pengajaran di dalam hidup kami. Urapilah kami dengan Roh Kudus-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari sekalian, hari ini adalah hari istimewa. Hari ini adalah hari Pentakosta. Kita diingatkan bahawa pada hari Pentakosta, pengikut-pengikut Yesus telah diurapi oleh Roh Kudus. Pada hari itu juga, perkara yang luar biasa berlaku. Kisah-kisah Rasul bab 2, 1 hingga 5 menyatakan bahawa mereka melihat seolah-olah lidah api yang berpisah dan berehat pada masing-masing. Semua orang di situ dipenuhi dengan Roh Kudus dan mulai berbicara dalam bahasa lain ketika Roh mengizinkan mereka. Kawan-kawan, kita diingatkan akan hari Pentakosta. Bila kita hari ini menyambut ataupun diingatkan pasal hari Pentakosta, kita harus ingat satu perkara. Semua pengikut-pengikut Yesus, semua orang yang menyatakan Yesus adalah juru selamat akan diberikan Roh Kudus. Sebagai pengikut-pengikut Yesus, anak-anak Tuhan, kita diberikan Roh Kudus. Dan apakah kerja Roh Kudus ini di dalam hidup kita? Kenapa Yesus memberikan Roh Kudus ini sebagai penolong kepada pengikut-pengikut Dia? Dalam Injil Yohanes, kita diberi satu gambaran yang jelas mengenai pekerjaan Roh Kudus. Tetapi kenapa dia diberikan? Dalam ayat Yohanes bab 13 ayat 33, kita baca bahawa Yesus menyatakan kepada pengikut-pengikut Dia, "Hai anak-anakku, tidak lama lagi aku akan tinggal dengan kamu. Kamu akan mencari aku, tetapi sebagaimana aku katakan kepada orang-orang Yahudi, aku berkata juga kepada kamu bahawa ke tempat yang aku pergi itu, kamu tidak dapat ikut." Bila mendengar ayat ini, kalau saya seorang pengikut Yesus itu, pada masa itu, memang saya sudah sakit hati. Bukan saja Yesus mengatakan bahawa dia akan pergi daripada mereka, tapi dia juga tidak memberitahu mereka ke manakah dia pergi. Terus dalam bab 14 ayat 1 kita baca bahawa Yesus berkata kepada mereka, "Janganlah kamu semua risau. Percayalah kepada Allah dan percayalah kepada aku juga." Daripada kitab ini, kita baca bahawa bila Yesus memberitahu mereka, dia ingin pergi daripada tempat itu dan dia tidak akan bersama dengan pengikut-pengikutnya, malah mereka sudah risau akan apa yang akan terjadi kepada mereka, bagaimana mereka akan lakukan kerja yang telah Yesus berikan kepada mereka. Sampai sini Yesus sudahlah bersama dengan mereka. Mereka sudah mula risau bagaimana mereka akan pergi ataupun jalan dalam jalan yang telah ditunjukkan oleh Yesus kepada mereka. Tapi Yesus cakap dengan mereka satu perkara. Dia cakap, "Janganlah risau. Saya akan menghantar satu penolong ataupun penasihat, iaitu Roh Kudus kepada kamu." Roh Kudus
adalah penasihat ataupun penolong kita yang membawa kita dengan selamat melalui cabaran dan kesukaran yang harus kita hadapi di dalam hidup dan ministri kita. Kita tahu bahawa ayat Yohanes ayat 14 bab 14 ayat 1 cakap semua murid-murid Yesus memang bermasalah memang risau dan bermasalah kerana Yesus tidak lagi bersama dengan mereka. Sebab itu adalah kerana Yesus menyatakan bahawa dia akan menghantar satu penasihat ataupun penolong untuk mendorong mereka di dalam hidup mereka. Dia tidak membiarkan pengikut-pengikut murid-murid dia sakit ataupun bermasalah sampai akhir. Tapi dia memberikan satu jalan untuk mereka to continue ataupun membuat pekerjaan Tuhan ini. Yesus mendorong mereka dengan menyatakan, aku akan mengirimi kepadamu seorang penolong. Bila kita dalam masalah, apa yang kita hendak adalah satu pertolongan. Tanpa pertolongan itu kita memang tidak tahu macam mana masalah itu akan diselesaikan. Sekarang murid-murid ni mempunyai satu masalah dan Tuhan Yesus memberikan mereka satu jalan untuk menyelesaikan ini. Pasal itulah Roh Kudus datang kepada kita. Roh Kudus ini akan membimbing kita di dalam hidup kita. Kalau kita risau Yesus tidak lagi bersama dengan kita, dan kita ingin selalu mengingat bahawa Yesus juga, walaupun dia tidak bersama dengan kita, tetapi dia hantar juga Roh Kudus ini kepada kita untuk membimbing kita dalam hidup dan ministri kita. Apa yang kita boleh pelajari daripada petikan ini? Satu, Roh Kudus tidak dapat dipisahkan. Bapa, Anak dan Roh Kudus satu sahaja. Dia berkata di Yohanes bab 10 ayat 30, dia cakap dia dan Bapa adalah satu. Bila dia cakap sebegini, orang-orang Yahudi di sana tidak suka apa yang Yesus cakap, lalu mereka mengusir Yesus daripada tempat itu. Tapi Yesus dengan jelas menyatakan bahawa apa yang diberikan kepada Bapa, dia telah berikan kepada kita. Setiap perkataan daripada Bapa, dia telah ajar kepada kita. Kita boleh baca ini dalam bab 14, 15 dan 16. Dalam bab 14 ayat 26 dia berkata, tetapi penolong itu, iaitu Roh yang akan disuruh Bapa untuk menggantikan aku, akan mengajar kamu segala-galanya daripada Bapa. Sama bila kita baca di bab 15 dalam bab ayat 3, kamu ini sudah pun disucikan oleh perkabaran yang aku katakan kepadamu. Bila perkataan itu datang daripada Bapa, maka bila Yesus memberikan kepada perkataan itu kepada kita, jadi itu saja, bukan saja daripada Yesus, tapi itu daripada Bapa kepada kita. Dan 5, dia cakap, akulah pokok anggur dan kamulah cabang-cabangnya. Barang siapa tinggal bersatu dengan aku dan aku dengan dia akan berbuah lebat. Sebab tanpa aku tidak dapat berbuat apa-apa. Di sini dia cakap, bila kita berserta dengan dia berserta dengan kita, kita akan berbuah. Jadi, apa yang diberikan daripada Bapa kepada Yesus, bila kita dapat daripada tangan dia, kita menerima daripada tangan dia, maka kita bukan saja menerima daripada tangan dia, tetapi Bapa. Kedua, Roh memungkinkan kita mengenali Tuhan secara peribadi. Dia memberikan kita pengetahuan praktikal Tuhan sebagai Bapa kita. Dalam Yohanes 3:16 kita baca bahawa Tuhan mengantar anak dia untuk dikorbankan. Sesiapa yang
menerima, mempercayai Yesus akan diselamatkan. Dia bukan saja menyatakan ini dalam perkataan, tetapi dia telah buat ini di dalam satu praktikal. Ini sudah jadi satu praktikal yang kita lihat bagaimana Yesus datang ke bumi. Dia disalibkan kerana dosa-dosa kita. Akhir-akhir dia telah bangkit dan dia telah balik kepada tempat dia. Perkara ini telah menjadikan setiap pengikut-pengikut dan murid-murid Yesus mengenali Tuhan dalam satu cara yang peribadi. Tidak lagi mereka, tidak lagi bapa cakap melalui apa yang prophet. Sekarang dia terus cakap dengan kita. So sekarang kita sudah ada satu cara untuk mengenali Tuhan secara peribadi. Roh Kudus ini juga memberi kita pengetahuan, kebijaksanaan dan memberitahu kita rancangan Tuhan selama beradab-adab, dan roh ini mungkinkan kita untuk melihat dengan imam apa yang Bapa dan Putera lakukan. Dia memberikan kita pengetahuan, kebijaksanaan dan rancangan Tuhan. Dalam ayat 15 kita baca bahawa kita bukan lagi dianggap sebagai pekerja, tetapi Yesus cakap kita sekarang sudah jadi kawan untuk Yesus. Bila kita jadi kawan, kita ada lagi satu hubungan yang erat dengan dia. Bila kita jadi pekerja, kita hanya ada satu tempat dekat luar sana, ataupun kita hanya masuk ke rumah untuk buat kerja. Tetapi di sini Yesus tidak cakap sebegitu. Dia cakap sekarang kamu adalah kawan-kawan. Bila kita ada kawan, kita bawa mereka masuk. Kita cakap, kita share dengan mereka apa yang kita lalui. Sekarang daripada apa yang dikatakan bila kita dulu, hidup kita yang dulu itu, bila sangat berdosa, kita sudah tak ada satu hubungan dengan Tuhan. Tetapi bila Yesus datang, selepas pengorbanan dia, kita sekarang ada satu juru selamat yang mengeratkan hubungan yang telah pecah, yang telah berpisah itu, sekarang dijadikan satu. Sekarang bila Yesus cakap kamu adalah kawan saya, maka kita sekarang dapat pergi kepada Bapa. Tiada lagi halangan yang dicakap dosa-dosa. Because Yesus telah menghilangkan dosa-dosa itu di atas salib. Dan Yesus memperingatkan murid-muridnya bahawa mereka akan mengharapkan kesusahan sebagaimana Yesus yang ditentang dan diperlakukan dengan penuh permusuhan. Kita telah diberikan Roh Kudus untuk menolong kita hidup sebagai murid Yesus Kristus. Roh ini memberi kita keberanian dan ketekunan kita ketika kita menghadapi kesukaran dan cabaran di dalam hidup kita. Dia dalam ayat 15, bab 15, ayat 20, biar saya baca ini untuk semua. Dia cakap, ingatlah apa yang ku pesan. Tiada seorang hamba lebih besar daripada tuannya. Mereka telah menganiaya aku. Mereka akan menganiaya kamu juga. Jika mereka telah menerima perkabaranku, mereka akan menerima perkabaran kamu juga. Ini diberitahu kepada kita bahawa Yesus cakap dia sudah dianiaya. So itu lagi mudah. Kalau mereka sudah aniaya, mereka sudah jadikan saya musuh, mereka juga akan jadikan kamu. Tapi jangan risau. Dia cakap jangan risau. Roh Kudus ini akan beri kita keberanian dan ketekunan ketika kita menghadapi kesukaran dan cabaran. Setiap kali di dalam hidup kita, kita akan lalui proses ini. Mungkin satu masa bila kita buat sesuatu yang salah, dalam hati kita ada satu perasaan ataupun satu benda yang selalu cakap, apa yang kamu buat itu salah. Ataupun lepas buat kesalahan itu, kita boleh dengar satu suara yang sangat nipis cakap bahawa kamu sudah buat salah. Pergilah.
pergilah cakap dengan Tuhan pasal dosa yang kamu lakukan dan dia akan mengampuni dosa kamu. Itu adalah satu pemberian daripada Roh Kudus untuk kita. Bila kita lakukan perkara jahat ataupun orang melakukan perkara jahat ini kepada kita, Roh Kudus ini akan memberikan kita keberanian dan ketekunan untuk menghadapi setiap cabaran ini. Ini sangat penting. Yesus memberitahu murid-muridnya 3 perkara yang sangat penting mengenai pekerjaan Roh Kudus ini. Satu, Roh Kudus ini akan meyakinkan dunia. Dia akan cakap dengan kita pasal dosa, pasal kebenaran dan kehakiman. Dia akan cakap pasal dosa, dia akan ungkitkan hati kita, kita sudah berdosa. Dia akan cakap pasal kebenaran dalam dalam Yohanes ada satu ayat yang dikata yang diberikan kepada kita. Bila Roh Kudus ini datang, Roh Kudus ini akan memberi kita jalan, menunjukkan kita jalan kebenaran. Dia akan membawa kita ke dalam jalan kebenaran ini. So bila Roh Kudus datang dan mengurapi kita, kita akan tahu pasal dosa kita. Kedua, kita akan tahu apa itu kebenaran, apa itu yang jalan yang patut kita jalan, serta penghakiman. Bila kita buat salah, bila kita tidak cakap pasal dosa ini kepada Tuhan dan menerima pengampunan dosa, maka bila hari akhir, bila hari kiamat datang, kita kena beri satu answer untuk Tuhan. Roh Kudus akan menyucikan kita. Tuhan kita adalah seorang yang suci. Dia tidak suka kita jadi kotor. So Roh Kudus ini juga akan menyucikan kita. Dia akan cakap pasal segala dosa, segala perkara yang kita buat terhadap Tuhan. Dia akan beritahu kita. So kita akan datang kepada satu state where we will realize our mistake. Kita akan tahu apa dosa kita dan kita akan cakap dan menerima pengampunan dosa. Bila kita cakap dengan Tuhan, kita surely akan mendapat. Untuk Roh Kudus bekerja sebegini dalam hidup kita, kita jangan ingat ya, bila saya cakap Tuhan akan berikan. Bukan. Itu bukan cara dia. Kita patut ingat, kalau Roh Kudus mesti bekerja di dalam hidup kita, apa yang kita kena lakukan adalah kita harus selalu membaca, meditasi dan merenung setiap perkara yang telah diajar di dalam Alkitab. Bukan saja itu, lepas baca ataupun sebelum baca, kita kena berdoa. Bila kita punya relationship dengan Tuhan baik, maka setiap kali kita jalan, bila kita jalan yang sangat susah, Roh Kudus ini akan urapi kita. Dia akan berikan kita kebenaran, dia akan berikan kita kekuasaan untuk lalui segala masalah-masalah yang kita akan hadapi. Roh Kudus ini bukan saja menjadi penolong, tetapi dia juga adalah penasihat. Bila kita tak tahu apa yang kita apa decision yang kita hendak buat, kita tak tahu, kita minta. Tapi untuk datang untuk status itu, kita kena ada satu satu relationship yang baik dengan Tuhan. So hari ini, kalau kita semua ingin Roh Kudus ini mengurapi kita, kita harus satu, percaya. Kedua, kita harus percaya Trinity. Bukan saja satu. Bila kita cakap saya hanya hendak Hindi dan sudah tiada. Banyak orang yang cakap Roh Kudus ini baru saja masuk di dalam perjanjian baru. Bukan. Di Kejadian bab 1 ayat 2 itu sudah katakan Roh Kudus memang masa itu sudah di atas itu, di atas air. Dia sudah di atas air. So, Roh Kudus ini bukan sesuatu yang baru masuk di dalam hidup kita, tapi memang dari sana. So Yesus bila dia cakap penolong dan penasihat, jangan ingat ini Roh Kudus ini baru saja masuk. Bukan.
Dia dari dulu, dia sudah tahu siapa kita, apa yang kita lalui, apakah kehadiran kita. So dia cakap, jangan risau murid-murid. Bila penolong ini, pembantu ini, penasihat ini datang kepada kamu, dia akan buat apa yang saya suruh. Saya akan buat apa yang apa yang bapa saya suruh. So bila bapa suruh anak buat dan anak suruh Roh Kudus buat, ini bukan 3 orang. Ini adalah satu Tuhan. Bukan 3, satu. Bila saya dengar apa yang dikatakan oleh Roh Kudus, saya dengar apa yang dikatakan oleh Bapa. Apa yang saya didengar daripada anak Yesus, saya dengar daripada Bapa. Ini yang telah satu firman yang sangat important, sangat penting untuk kita ambil di dalam hidup kita. Roh ini akan meyakinkan kita dan memberi kebenaran pasal Kristus. Di masa sini sekarang, pada hari ini, banyak orang cakap banyak perkara. Kadang-kadang itu akan menggelirukan kita. Tapi dalam Yesus, bila kita kepercaya kepada Yesus, menjadikan dia sebagai juru selamat, Roh ini akan bekerja di dalam hidup kita. Apa yang dia akan buat di dalam hidup kita akan sangat bermujizat. It will be very useful. It will be very, very important in our life. So friends, saudara-saudari sekalian, apa yang kita harus ingat? Satu, yang paling penting, Bapa, Anak, dan Roh Kudus adalah satu. Ini sangat penting. Yesus sangat serius. Dia telah beri keterangan. 3 ini, satu, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Satu mesej sahaja. Satu firman sahaja, bukan 3. Satu firman sahaja. Satu Tuhan sahaja. Kedua, Roh Kudus ini datang untuk menolong kita, memberi kita nasihat, memberi kita pertolongan dalam hidup yang sengsara ini, dalam hidup yang susah ini. Roh Kudus akan menjadi satu sahabat yang baik di dalam hidup kita. Kawan-kawan, bukan sahaja itu, dalam situasi COVID ni, apa yang kita ingatkan ini akan reda, tapi tiba-tiba semua sudah jadi kelang kabut. Tapi Yesus sekarang cakap dengan kita, kalau you sudah kehilangan pekerjaan kah, kalau kamu sudah tiada pekerjaan kah, pasal tiada pekerjaan, masalah duit sudah terlalu banyak kah, apa yang Yesus cakap hari ini pada kita, you dan saya, adalah ini: jangan risau. Kalau anda percaya pada saya akan menghantar penolong, saya akan menghantar penasihat Roh Kudus ini, supaya kita akan diberkati dalam kebenaran. Bila kita dapat kebenaran ini, kita tak akan takut kegelapan. Kita tidak akan takut pasal pembohongan yang dibawa oleh iblis. Jadi, janganlah risau. Janganlah risau. Bapa, Anak, dan Roh Kudus sentiasa bersama dengan kita. Sentiasa bersama dengan kita. Janganlah risau. Biar percaya Tuhan akan buat satu mujizat di dalam hidup kita. Kedua, kita baca Alkitab, kita selalu berdoa. Apa-apa yang datang di depan kita, gembirakah, kesusahankah, apa-apa, kita berterima kasih. Bila kita berterima kasih, bila kita memberi segala kepujian kepada Tuhan, Tuhan akan jaga kita. Tuhan akan berikan kita rahmat dan kesejahteraan. Dia akan berikan kita shalom, peace. So, kawan, janganlah risau. Biarkan Tuhan yang buat segala ini untuk kamu. Dalam kitab juga dia cakap, kalau kita risau pun kita tidak dapat tambah 1 hari di dalam hidup kita, ataupun 1 sen di dalam hidup kita. Kita just beri kepada Tuhan. Janganlah risau.
Yesus berserta dengan kita, Roh Kudus berserta dengan kita, Bapa berserta dengan kita. Marilah kita berdoa. Tuhan, kami berterima kasih akan firman ini. Biarlah kami bukan sahaja dengar, tetapi buat apa yang Anda suruh kami buat. Dalam nama Yesus, dalam nama Kristus kami berdoa. Amin. Mari kita membaca doa Tuhan bersama-sama. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa berkat. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia memelihara hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita, dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Mari kita menyanyikan lagu ini sebagai kesyukuran kita kepada Tuhan. Gunaikan syukur. Haleluya. Gunaikan syukur segala perbuatanmu, kasih-Mu di dalam hidupku, tiada terukur, betapa besar kasih-Mu, sungguh ku kagum akan Engkau, Yesus. Oh Yesus, Kaulah segalanya, seutuhnya ku berikan hatiku untukmu. Syukur segala perbuatanmu, kasih-Mu di dalam hidupku, tiada terukur, betapa besar kasih-Mu, sungguh ku kagum akan Engkau, Yesus. Kaulah segalanya, melebihi semua yang ada padaku. Oh Yesus.